Il y en a ornement des bars. En duriu hag ar c'hoazhou, o e forêt. Ouzon ket a vraiment penance edo a gelek kaout a labour, se a gouzinez edo a e Paris, ma treounez edo a buntet pig eo a dimezeg a den dit, den pinvidig a valar. E Vitry-le-François, et dans le département de la Marne, no bet kavet labour a voun. Diwal a c'hoazhou da hantan hag a lairoun a bedreguz da jaseal Kempen Gouzella, pila da rouez maro peglan agal. En despedea edo pen kenta, hag en emblichet da houde eskrivet en doa, digne vi lavaret plea edo, garten gad antikear neves pigur, e Vitry oa bet distruget gad a vrezel diveza. Ar gwez a blije kalz dea ie ni noa ket kalz a houez amañ e tremenar, noa ket met Alec Guyal bada foueneier hag vezen dan eo e troulour ama vezen dan evit lavaret vezen dero. Le tan, quoi, il liva a gwelioù da bagou, an evalet a yo Maria di, meus ket lavaret yo a goad pinse naout me mesra liez a valar hi. Douan ket. Hag en hotel edo o loja dalret gad an intanvez. Hag en o agret sanset anaoudegez gadounez a vaouez eno e trebe d'ar zul ez e endro d'an Auvergne. Diverchet oa ar vamm neuze o houzout e oa renket e vuez un tamm e gwell o haoun, quoi, ben a fin, quoi. Ruzamon hag da poense e oa bet deud ar c'hleñvet war ger haoun. Baza no paket o labourat de Brest no paket a langiz ar c'hleñvet uz, torze legez, Drugskeven a tuberculose. Penaos e lavar ar c'hwi? Penaos e lavare? Dorzelegez. Dorzelegez, ya mer, bet disinet desket e lavar. Ya, dorzelegez. Ya, an dal lo da lavare e dreuz ar c'hleñvet kavet war ha mer, ouiem ket re petra oa, hag vazad oa klan, hag deud ar medicine de gaout, hag no lavaret oa kemet en tamm e korvat, en tamm e grip, quoi. Ga chomet trimis da houde var evele, o c'hwizi, troteat, ket naout am bet, ben a fin o deud en dro a medicine, a lavaret oa onez ar c'hleñvet an dorzelegez neuze, o bet kaset neuze da blougonven, gervenan ur sanatorium da poense, pa daou bet riblos e bet chomet daou. A mem a paket er pik hier, pik bihan primo-infection, pik da ar c'hleñvet, et on bet kaset da gerlas, l'herbe même arrivant da houdeze, me oa ket an oa un préventorium, da viret e vise gwasoc'h a c'hleñvet, tu oa am dispartiet. Ava mam neuze a deuet avellet ar anon er vich ar mis, gad a c'harboutin betek Brest, ar mardu da houde betek Castellin, a c'harboutin betek Douarnenez, hag e deuet a tremen an anterdervez ganen er vich ar mis a da houde to endro da gear, hag e chomet da loja ti c'hoar e doa e Brest, hag e yo baz ar varaken ne lande da houde c'heneg er gear, hag e zet da vele vazad, a da houde gant a vugale er gear, se tu pokres maouez ar merc'hed zo bet santezet en zo bet, a taouzin. Santez, giz la bas pesroari Bertolt Brecht, mam kaloneg mercourage. Hag en blijout ar e naoun, mo ket me c'hwerlos, hag tamm e skol ma gren en estraoun, hag leun a vleugnoù, leun a da poense ni er ger, evel jo ket me legumach hag a gonte, rabakol douar, il a vleugnoù na fleur, nan entrabet. A ponegavet er ger, e velen en blijet naoun e touez ar vleugnoù, pa deud avellet ar hanon, ponegavet er ger, e doa lakel leun a vleugnoù de hag an ti, hag er vezen kamelia e kreiz. Evit ma vichet digemer e gwelloc'h e bas an tinevez. Hag vazad a houdeze zo bet deuet en dro d'ar ger ie, hag e bet pa mes tranchou me koz a var, seiz vloaz hag a pevarugen, va mam pam a pevarugen. Hag setu da houdeze neuze, ya ar c'hleñvet se eus a reoc'h da poense oa ket ya louzou a just c'hennegaout a louzaou en genta evit an dorzelegez, a vechot ar kan? A Rémifon. Rémifon, pe sabla vechou? Ba vechou trugen, quoi. Trugen, quoi. A oad o PAS, trepto Rémifon, Rémifon oa ni e feitu sa. Ni feitu sa,
Adarude roaz o un tamek bihan c'hlavet mezus evit lod, Nemes chouj daroudeze divezator en tunton din, nemes e blavechou deg a triugen, et no a paket a dare o a deud a c'hlavet en dro da poense, hag emes chouj klevet e verch lavaret o zad zo klangat an tuberculose, petra lavaro an dud bremañ. En dud bremañ. Ha ma peus lennet jakez rioù geoten ar verhez, jakez rioù a deus loteigich en Castellina ou a marvet gant a c'hlavet e blavez c'hwer a triu a tregont a rog am rezel. Hag en eus skrivet d'an evelou hag e vez skouedet just avala, unan a plardiaouank zo bet e Paris o labourat a deu klan en dro d'ar gêr. Hag ar vamm deus aket deus tud a gaout a medicine, hag blamour e deus un tammig mez, kaout er verch hag zo klan. Hag iz en em dolo e barz ar pouldour, a blamour eo eviti c'hlavet mezus paket e c'herioù bras tra ose. Bon, e ket gwir an dre, me BDB pat pell c'hlavet e mose kwa ye. Hag setu va mamm a oa bet mestra da poense evit e breur, neuze oa bet dizammet mose diverchet o c'houzout en doa ervuez esor a plijusor a